ia, ʻoku kamata ʻa e failotu ʻa e siasi taimi 8. Ko e kiʻi liliu atu ia, kuo aʻu mai heni mei he talaifa ʻi Lau. Ko e pule heni ko Lau. Ko ia ʻe kamata e failotu ʻa e fāmili ʻi he taimi 7. Pea fai ʻa e failotu ʻa e siasi ki he 8. Ko e 10, ʻe tau failotu tāpuni ai ʻi he ʻaho na. Pea pē ʻa e, ia, ʻo ʻapongipongi, ko e 6 hengihengi, ko e failotu ia ʻa e fāmili. ʻI he 6 hengihengi ʻapongipongi. Taimi 9, taimi ia ʻe malangaʻi ai ʻetau meʻa vaiki. Koeʻuhi ko e taimi, mahuʻinga ke tau mateuteu ki muʻa. Lava lelei e ngaahi meʻa kotoa pē, ka faifai atu ko ʻetau ʻalu, ko ʻetau pulaki, ko ʻetau faingataʻa. Pea ke tau ʻi ai, ʻa e faingataʻa. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e ʻapongipongi, ko e 9, tau malangaʻi, fai ai ʻetau malangaʻi. Ko e 6 hengihengi ʻapongipongi, ko e failotu ʻa e fāmili. ʻUhinga ia ʻe tau kei mamao atu, fāmili, tau failotu ʻa e fāmili. Mahuʻinga, tau kau fakataha, fakataha, ia, ko e kuku ia, ʻo ʻomi ʻetau fononga pea mo ia ʻi he koukou ē, pea leva e malanga pea tau. koe ʻi homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke hāʻele mai ʻo loto faleʻia ʻi he ʻapitanga mamahi ni. Ke tuku ke hā pē ai ʻa e langilangi ʻa e ʻAfiona. ʻOua te mau feia ki he meʻa fakatupu ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻi he Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Himi kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e houa ko eni. ʻA e ʻUlumotuʻa ka maʻa e kahuʻeiki, pea foki e uitou ka maʻa e kiʻi fānau, ka maʻa foki e toenga fāmili. Fakafetaʻi ki he Laumālie, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku lave ai e fili. Ke fai ha tatau fakaʻosi, mo ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi e fāmili, ke fai e fita ko eni. Ko e toka ʻi he nonga ʻa e ʻOtua, ka ko ʻene ngāue mo ʻene tolonga, ʻikai ke lava fakangalongaloʻi ʻa e tōʻonga naʻa ne fai. ʻI he uitou, ka maʻa e fānau mo e fānau. Mou meʻa pē mou meʻa na, ʻetau hiva ʻi he himi ko eni. 545 himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo moʻua e fuʻu mamahi ni. Tauhi ʻo loto lahi, tuku ʻo ilifia. Ke sātai pē ʻa sātai, teʻeki liliu ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻo. Pea ʻoku ne hūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fakapele. e toenga e fāmili. Neongo pē e maumau, taʻu he ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole e falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, ʻEiki ʻIuē. Folofola te u lau, ke fakakakato ʻaki e fatongia fakaʻosi e fakahū kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Ki he faʻē fita kuo toka, Noa Lupi Fifita Vī. Ko e Saame ko eni te u fakakakato ʻaki e fatongia ʻo e efiafi ni, ko e Saame manako ia ʻo e pekia. Ko e Saame 128, taha ia e ngaahi Saame naʻe ʻikai ke lava ʻe he faʻē ko eni, ʻi he taimi kotoa pē ke fakaʻosiʻosi ʻene moʻui ʻi heʻene fakalaulauloto. Saame ko eni fakataha mo ʻene moʻui mo hono laumālie ki he ʻOtua. Koeʻuhi pē ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki he hala fononga kuo tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. Saame 128, ʻoku veesi pē ʻe 6, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau atu. ʻOku ou tui pē, fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa mo e uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili, ko eni e fekau ʻa e faʻē ko eni kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻA ia ʻoku pehē ni ʻa e lau ʻa e folofola. Monūʻia ka ko ia fuli pē ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo fou hono ngaahi ʻalunga. Kuo pau te ke kai ʻa e meʻa kuo ongosia ʻe ho nima. Te ke monūʻia, pea tuʻumālie ho meʻa. Ko hoʻo uaifi te ne hangē ha vaine kuo fua ʻi ho loto fale. Ko hoʻo fānau hangē ha niʻihi liʻi ʻōlive ʻoku nau takatakai ho tēpile. Vakai, ko eni ia ʻa e monūʻia ʻo e tangata ʻoku ʻapasia kia Sihova. ʻE ʻofa ke fai ʻe Sihova mei Saione ho tāpuaki, pea ke sio ki he lelei ʻo Selusalema ʻi he ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui. ʻIo, ke ke sio ki hoʻo fanga mokopuna ke melino ʻa ʻIsileli muʻa. ʻĒmeni. Saame ia kuo ʻomi ʻe faʻē fita ni, fakamāvae ʻaki ʻi he efiafi ni. Kole ke tau toe hiva ʻi he taha himi manako ʻo e faʻē ko eni, ko e 560 ʻo e himi. Taha himi manako ʻo e faʻē ko eni. 560. Haʻu ā Kalisitiane, tau fakafiefia, tala ki langi mo māmani hotau monūʻia. ʻa e fekau mahuʻinga ko eni. Ko e ʻEiki ʻo e langi, ʻuta mo tahi na, ko e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ia. Fitu, ko hono fakaʻosi, kainanga ʻo e ʻEiki ʻoku tau kamata ni, ʻa e meʻakai ʻo ʻitāniti, ʻa e fiefia ʻo langi. Tapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu toputapu ni, kuo fakatapui, kuo fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna houʻeiki. Pea ʻoku ou fakatapu kia Māsila, pea mo kia Lepa, Seuli, kae ʻumaʻā e kapa ʻa matāpule. Fakatapu heni ki he faifekau, ka ko e ʻulumotuʻa e fāmili, pea ki he haʻa faifekau. Fakatapu foki ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Fakatapu heni, mo e ʻofa lahi atu ki he fofonga uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fanga mokopuna. Fakatapu atu ki he siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi tamai. Kae pehē ki he ongo fāmili, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē mou meʻa mai he efiafi ni, ke tau fai pē ha lotu fakafetaʻi, mo tau fakaʻapaʻapa fakaʻosi, mo tau manatu melie ki he fakaʻofa e faʻē fita ko eni, ka ko e faʻē naʻa ne ʻofa he fāmili. ʻIkai ke ngata heʻene ʻofa he fāmili, naʻa ne ʻofa ki he tokotaha kotoa. Fakatauange foki eni ki he kau ngāue ʻo ʻEna kuo nau meʻa mai he efiafi ni, tau kau fakataha ʻi he ʻumaʻumata koeʻuhi ko ʻetau fakakafa kuo tau ʻi heni he efiafi ni. Ko e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku fakatapua atu. Kae ʻatā mo e sevāniti ko eni ke u fakakakato atu ʻa e fatongia fakaʻosi ʻo e fāmili ki he faʻē ko eni ʻo Tuʻafifilu, ʻo tokoua ko e kui, moʻoni, ʻa e lea ʻoku taka ʻi he fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki, kuo mapaki e fā, kae ʻikai ke ngalo hono fofonga mo e tōʻonga ni. Ka ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni, ʻoku ou lave ai, ʻoku ou lau ʻi he tāpuaki kiate au. ʻIkai ke u ʻamanaki Te u kau ʻi he fatongia ʻo e ʻEiki. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ke ʻomi e faingamālie ko eni, ke u fai ai ha manatu melie ki he faʻē kae mo e tuofefine ko eni, ʻo makatuʻunga ʻi he folofola kuo ne ʻomi kiate kitautolu fāmili ʻi he efiafi ni. Ngata ʻi he fai ki tuʻa mamaʻo. Kau ʻomi pē muʻa ha fekau, kuo ʻomi ʻe he faʻē ko eni, ʻe Lupi Fifita Vī, maʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau ʻo hotau fāmili ʻi he efiafi ni. Ko e Saame naʻa ku lau, naʻa ku talanoa pē mo e husepāniti ʻi he ngaahi fatongia kehekehe. Pea u ʻeke ange ki he husepāniti ʻa e ngaahi folofola ʻa e faʻē ko eni, mo e ngaahi himi manako ʻa e faʻē ko eni. Pea neongo naʻe lahi e ngaahi folofola ia mo e ngaahi himi naʻe ʻomi, ka naʻa ku toʻo e folofola ko eni ke fakatatau ʻaki ʻa e ngaahi aʻusia mo e manatu melie te u fai ki he faʻē ko eni, koeʻuhi ko e tōʻonga naʻa ne fai. Pea neongo ko e Saame ko eni ko e taha ia e ngaahi Saame ʻalu hake, 120 ki he 134 ʻo e Saame, ko e taha ia e ngaahi Saame ʻo e ʻalu hake. Ko e ngaahi Saame ʻo e hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi pē ko e tauhi naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻIsileli, ki he fononga naʻa nau fai ki he toafa, ki he fonua naʻe palōmesi ʻa e ʻOtua te ne foaki ange kiate kinautolu. Pea ʻomi ʻe he pēteliake ʻa e ngaahi folofola ko eni naʻa ku lau atu. Ko e fakakaukau naʻe ʻomi ʻe he faʻē ko eni kiate au ʻi he folofola ko eni, ko e taha eni e ngaahi folofola ʻo e fāmili. He ko e taha ʻa e fakaʻamu ʻa e faʻē ko eni ki he efiafi ni ki he uitou mo e kiʻi fānau, ko kinautolu ʻa e tangata mo e fefine te nau tuʻu ʻo fakataha ki Selusalema, ki he Saione ʻo e ʻOtua. Ko kinautolu ia te nau ʻinasi ʻi he lelei mo e tāpuaki kuo tokateu ʻe he ʻOtua. Ko e faʻē kuo toka, fāmili, ko e taha eni e fatongia ʻoku mafutukutuku kiate au. Ko e taha eni e tuofefine naʻa ku fuʻu feohi ʻaupito mo ia talu ʻeku lele mai ki he fonua ko eni. Pea naʻe ʻikai hangē ʻa e faʻē ko eni kuo toka ha tuofefine kiate au, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia naʻa ne fai. He naʻa ne ʻofa ʻiate au, naʻa ne ʻofa ʻi hono husepāniti, naʻa ne ʻofa ʻi he tokotaha kotoa pē. He naʻa ne tauhi kimautolu lolotonga ʻemau fakapaea holo fonua. Pea u lau e folofola ko eni he efiafi ni, ʻe fāmili mo e kāinga. Pea u ʻomi ʻe he faʻē ko eni ʻa e fekau mahuʻinga kiate kitautolu he efiafi ni. Ko e tangata mo e fefine mo e fāmili mo e siasi ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, ko ia ia te ne maʻu e tāpuaki ʻoku tokateu ʻe he ʻOtua. Ko e toka e faʻē ko eni, ko e faʻē naʻe ʻapasia ki he ʻOtua. He naʻa ne tauhi hono lakanga, neongo ʻene faingataʻaʻia, ka neongo ʻene poʻuli hono fofonga tapu mo ia, ka naʻe ʻikai ke toʻo e fatongia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kiate ia. Naʻa ne tulituli pē ke fakakakato hono fatongia ki he ʻOtua. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia, fāmili, he efiafi ni, ko ʻene toka ko ē, kuo kakato hono fatongia. Kakato hono fatongia ki he husepāniti mo e fānau mo e fanga mokopuna. Kakato hono fatongia ki he loto fale ʻo e siasi. Kakato hono fatongia ki he taha kotoa pē. ʻA e ʻofa ʻa e faʻē. ʻOku ou tui, ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē fāmili he efiafi ni ki he faʻē ko ē. Ko e faʻē naʻe loto ke fiefia maʻu pē ʻi he taimi kotoa pē ʻoku fetaulaki ai mo e fāmili mo e taha pē. He ko e fefine naʻe fofonga malimali ʻa e faʻē ko ē. Kāinga mo e fāmili he efiafi ni, ko e fekau mahuʻinga ʻoku ʻomi ʻe he faʻē ko eni kiate kitautolu Neongo ʻene mafatukituki ke fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa mo e fāmili, tautautefito ki he uitou mo e kiʻi fānau. ʻA e ui kuo fai ʻe he ʻOtua. Ka naʻe ʻosi fakapapauʻi pē ʻe he faʻē ko eni ʻa e ʻaho ni. Maʻu e faingamālie he ngaahi uike ko eni kuo situʻa atu. ʻO lele atu ki falemahaki, ʻo feʻiloaki mo e faʻē. Faʻē, mau lotu. ʻIa fanafana hifo ki he faʻē ko eni. Fēfē ʻa e teu kuo fai. Neongo naʻe ʻikai ke lava. Lea mai e faʻē ko eni, ka naʻa ku tala pē ʻa e tali naʻa ne fai ʻi hono fofonga. ʻA ʻene malimali, ʻalu noa pē hono loʻimata. Kuo maau e teu naʻe fai ʻe he faʻē. Ko e fakafetaʻiʻanga ia, fāmili. ʻA e tatau fakaʻosi te tau fai ki he faʻē. Ka ko e meʻa mahuʻinga fāmili, kuo ʻomi ʻe he faʻē ko eni kiate kitautolu. ʻA e folofola ʻo e efiafi ni ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu fakataha fāmili. Pea tau fepikinima, pea tau umauma taha. ʻO taki kitautolu ki he Saione ʻo e ʻOtua, ka ko Selusalema. Ko ʻetau maʻuʻanga tala ia, mo e maʻuʻanga tāpuaki mei he ʻOtua. Uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ko e taha eni ʻa e tamai naʻa ma feohi pē ʻi he fonua ni, teʻeki ke ma maʻu hoa. ʻA e husepāniti ko eni ʻo Lupi. Ka ko hoku tokoua, ko Lupi ko hoku tuofefine. Ka ʻi he fokotuʻutuʻu ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua, ki he feohi naʻa ma fai, pea ʻoku hangē ʻoku toe vāofi ange ʻema feohi, pea naʻe hangē pē kimaua ha taʻokete mo ha tehina. ʻA e hoa ko eni ʻo Lupi. Neongo ʻene faingataʻa, uitou, ʻoku ou ʻofa atu. He ʻoku ke meaʻi pē ʻofa ʻa e faʻē ko eni ʻiate koe, kae ʻumaʻā e fānau mo e fānau. He ko e faʻē naʻe tulituli pē fāmili ke fakakakato hono fatongia. Neongo ʻene faingataʻa. Talanoa mo e tamai ko eni, pea ne ʻomi ai e foʻi fika ko eni kiate au. Ko e taʻu eni ʻe 54 ʻa Lupi. Ka ko e ngāue naʻe fai ʻe he faʻē ko eni, naʻe feinga pē faʻē ke tōmuʻa maʻu pē ʻa e ngāue kotoa pē te ne fai. Naʻa ne fokotuʻutuʻu pea palani meʻa kotoa pē ki he ʻaho ʻe ua, tolu ki muʻa. Pea ko e tali ko ē naʻa ne ʻomai, e fika naʻa ne ʻomai. Taʻu eni ʻe 108 ʻo Lupi au. Fakafetaʻi ʻoku laumālie ki he ʻOtua. Ko e ʻofa ia naʻe fai ʻe he husepāniti ko eni ki hono uaifi. Neongo ko e taʻu ʻe 54, ka ʻoku lau ia ʻe he uitou ko e taʻu ʻe 108 ʻa e feohi naʻa na fai. Pea meaʻi pē ʻe he uitou mo e kiʻi fānau, kae ʻumaʻā ʻa e toenga fāmili, ʻa e tōʻonga ʻoku fai ʻe he faʻē. Ko e faʻē ʻofa moʻoni. ʻA e faʻē. Faʻē ni naʻe ʻofa ʻi hono tauhi ko e ʻOtua. Naʻe ʻofa ʻi hono fatongia ʻo aʻu pē ki he mōmeni fakaʻosi. Ka ko e fekau mahuʻinga ia kiate kitautolu fāmili. Tautolu ko eni kei moʻui, ko e ʻaonga folofola ko eni kuo ʻomi ʻe he faʻē ko eni kiate kitautolu. Ke fononga ʻo tau. Ko e fehuʻi, fēfē ʻa e tō fatongia ʻoku tau fai ʻi he fāmili mo e siasi? Lolotonga ʻeta maʻu e moʻui, ʻoku ta fakatōpikoi ʻi he ʻaho ni ʻi he tali e ngaahi fatongia ʻo e fāmili, tautautefito ki he fatongia kuo ui koe ʻe he ʻEiki ki ai ʻi he ngaahi fungavaka ʻoku tau ʻi ai. ʻOatu e fatongia, talamai ʻoku ou moʻua, ʻoku ou puke. Hili ko ia ʻoku ke moʻui lelei. Ka ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he faʻē ko eni ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku tau fakamoʻoni kotoa. Neongo ʻene faingataʻaʻia, ka ʻoku kei mahuʻinga pē ʻa e fatongia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua. Pea ko ʻene toka ko eni, hono laumālie ʻoku taka fakalangi, he ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi he ngāue naʻe fai. Pea ʻe foki e sino ki he meʻa naʻe ʻomi ai. Ka ko ʻene moʻui, fakafetaʻi fāmili, ʻoku ʻafio ia mo hotau ʻEiki ʻo fakafeʻao ki he hau. Ko e ʻaonga ia ʻa e lotu naʻa ne fai. Ka ko e pōpoaki fāmili ki he efiafi ni, tau toʻo muʻa ʻa e folofola, ke tau fakamavae ʻaki ia mo e faʻē ko ē. ʻOua te tau toe toʻo ha meʻa. Tau toʻo pē ʻa e folofola. He ko e meʻa pē ia te tau melino ai, te tau feʻofaʻaki ai, te tau feʻofoʻofani ai ki he ngāue ʻoku tau fai. Ka hili ʻa e fakamavae te tau fai ki he faʻē ko ē, te u fakamanatu atu fāmili, foki mo e folofola. Ka ke moʻui ʻa e folofola. ʻO hangē ko e faʻē ko ē. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole ke tau hiva pē ʻi he ivi ko eni, fai ʻaki ia ʻetau lotu. 402, tau hiva pē ngaahi veesi ko eni. ʻOku fai fuofunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misitelia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ʻa e ʻaho ʻoku fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Fāmili, te u fakamanatu atu ʻa e fekau kuo ʻomi ʻe he faʻē ko eni. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa Sione Kufonga. Ka mālohi mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻutāmaki. Kuo pau ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Ko e nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mo kona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. fakamolemole lahi atu. Fakahū ka mai ʻulumotuʻa, uitou mo e fānau mo fāmili. ʻE ʻi ha tō fatongia, mau fakakakato, mau tō nounou, tuku he hoko folofola ʻo e fefine. Fakaaʻu, ʻa e fekau ke tuku mo mautolu. Mau tatau atu mo e ʻofa lahi atu. Muʻomuʻa atu. ʻE ʻapi ko e teu ʻo e ʻOtua maʻau. ʻE toka ʻe nonga ʻa e ʻOtua. Nima ko e fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngāue ia. Ko e ngāue ia, ko e ʻai fuʻu lelei. Fakapō pē, ko e ʻuhi pē ke tau tui. Mo ʻaʻalonga pē. ʻOtua Māfimafi, teʻi vaʻa hotau falu, fakamoʻoni kotoa pē, māʻoniʻoni mo tāpuekina ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻOtua, teʻeki ke fakatupu ʻa e langi mo e ʻunivēsi ko eni. Talanoa e folofola naʻe muʻonoa pē ʻa e ʻAfiona. He kuo ke ʻafio ʻi he toʻukupu ʻo loto langi na, ke fakamahino ki he toʻutangata mo e toʻutangata, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻI he efiafi ni, mau kau ke fakamoʻoni ki he ʻOtua ʻoku mau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua ia ko ʻene moʻui, ko e uho ʻo e ʻAfiona, ko e ʻofa. Ko e ʻofa ko ia ʻoku mau kau ai ʻi he efiafi ni. Mau fanongo pē ki he ngaahi folofola kuo tōkaki ʻi he loto fale ʻo e ʻapi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e faʻē fita ko ē. Pea neongo pē ʻOtua, kuo kofe ʻuʻuli ʻa e taulanga ko ʻIfea, pea ʻai tauangaʻa ʻa e fuʻu maka naʻe ʻofa ai e faʻē ko eni. Ka ʻi he ʻaho ni, mau fakamoʻoni atu, ko koe naʻa ke foaki, ko koe pē ʻoku ke fakafoki atu e faʻē. Ka ko e fakamoʻoni naʻa mau fai ʻi he ngaahi folofola kuo mau ongona, ʻoku ne fakamanatu kiate kimautolu ʻa e tōʻonga ʻa e faʻē ko eni, lolotonga ʻene kei ʻinasi ʻi tāpuaki mo. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko hoʻo ʻomi ʻa e folofola, ke hoko e folofola ko e vaitauʻaki, ko e fakanonga ki he fahu, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā ʻa ʻa e uitou mo e kiʻi fānau mo e ongo fānau. Tamai, ko ʻemau lotu, ko e toka e faʻē ko eni. Moʻoni ʻa e lea ʻoku mau ongona, ko ʻene ʻulunga ki he ngāue naʻa ne fai. He ko e folofola ia kuo ne tuku mai, naʻa ne ongosia heʻene kei moʻui koeʻuhi ko e ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻemau laumālie taʻengata pea ʻomi ha faʻē ʻofa pē ke ne ʻomi e fekau ko eni kiate kimautolu ʻa e fāmili he efiafi ni. ʻOtua, ʻoku mau lotu he efiafi ni, koeʻuhi pē ʻOtua, ko e feohi kuo mau fai ʻi he ʻapitanga mamahi ni. ʻOtua, ʻoku mau lotu, tuku ke toka ʻa e nonga mo e feʻofoʻofani ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he feohi kuo mau fai. Ka mau fua fatongia, mau fai ʻaki ʻa e ʻofa. Ka mau talanoa, fai ʻaki ʻa e ʻofa. Ka mau ka sio, sio ʻaki ʻa e ʻofa. Pea ka mau fakalāngilangiʻi ʻa e meʻa fakatupu ʻa e ʻAfiona, fai ʻaki ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi he houa ko eni, koeʻuhi ko e maʻu koloa lelei ʻa e ʻAfiona ki he loto fale ʻo e fāmili. Maʻu ai ʻOtua hono laumālie, ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Kae tuku ke fakaʻaonga e fekau kuo ne tuku mo kimautolu e fāmili he efiafi ni, ke mau nofo ai, pea mau fononga mo ia, pea mau moʻui atu, pea mau tali foki ʻa e folofola kuo ne tuku ko homau fekau he efiafi ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe, fakahū kia Malia motuʻa, uitou mo e fānau mo e ongo fāmili, koeʻuhi ko e fatongia ko e kiʻi faʻē ko ē. Mau kole ki he ivi mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ʻomi ʻa e ivi mo e kelesi ʻoku lahi ke fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē ki he faʻē ʻofa ko ē. ʻEiki, ʻoku mau manatua ʻa ʻemau lotu koeʻuhi pē ko e sevāniti ko e pani ʻa e ʻAfiona. Faifekau ko e vāhenga, kae ʻumaʻā haʻa faifekau kuo nau teu ʻa e ngaahi koloa folofola ʻo e efiafi ni, kae ʻumaʻā ʻa e fakaheka te mau fai ʻapongipongi ni. Mau kole ʻEiki ho Laumālie ke fakapulupulu kinautolu. Tuku ke tokoni mai ʻa e ʻAfiona, ke fakakakato ʻa e fatongia kotoa. Tuku ke fakalaulauloto ʻa natula, tekehe faingataʻa ke mamaʻo mei he feohi ʻoku mau fai, kae fakakakato homau fatongia ki he faʻē ko ē. ʻEiki, mau ʻoatu ʻa e fatongia kuo mau fai he efiafi ni. Fakafoki atu ʻa e lāngilangi, he ko e meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau maʻu ivi mei he ʻAfiona, ke mau hoko kotoa pē ko e kau sevāniti ke fakakakato e finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, mo e hū mo e kole ʻoku mau fai, mau fai kotoa ʻi ho huafa ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau toki kelesi pē ʻi he fai lotu fakaʻosi. ʻE, mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu. Kamata ʻaki ʻa e takunga lotu ʻo e efiafi ko eni. Kae kimuʻa ke fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni, fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō lahi. Fakahū kaeʻumaʻā e uitou pea mo e kiʻi fānau paea, kae pehē ki he fāmili ʻia Toe Faifekau Sione Kaihau. Lava ke fakakakato ʻa e failotu hono tolu ʻo e fāmili. Mālō e ako ʻa e koloa lelei, ʻe fai ʻaki ʻa e fakalotolahi ʻa e ʻapitanga mamahi. Ko e tauange mei he Laumālie ʻo e ʻOtua ke kei ʻomi tāpuaki, fakakoloa ki hoʻo moʻui, koeʻuhi ko e kosipeli. Fakamālō lahi atu ki he fāmili, hoʻomou loto lelei ke tali ʻa e kole naʻe fai ʻaneefiafi, ke mou tulituli mai ke tau talitali ʻa e siasi. Taimi lahi ngaahi meʻa pehē ni ʻoku laveʻi, meʻa mai kau faifekau, pea mo e siasi, ʻoku kaungātāmaki. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fakamālō lahi atu, ʻoku laveʻi atu, kau tonu heni ke talitali ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e pō ko eni. Ko hotau fatongia, kole atu ki he punake, tau hivehiva pē. Ko e valu, ʻoku ʻi heni ʻa e tale faifekau, pea mo e kau faifekau, pea mo e siasi, ʻe fakaʻuli hotau vaka ʻi he pō ko eni. Ko e 10, ko ʻetau failotu fakaʻosi ko eni. Ko ʻapongipongi, 6 hengihengi, ko e failotu fakaʻosi ia ʻa e fāmili, pea mo e faʻē tuofefine ko eni. Taimi 9, ko e malanga ia ʻa e meʻapaʻa ʻEiki. Ko ia ʻoku ou kole atu, laveʻi pē ko ʻapongipongi ko e ʻaho ngāue, moutolu faingamālie, ʻoku lava mai ke tau kau fakataha. Hangē ko e folofola, pea mo e lotu naʻe hake ʻi he efiafi ko eni, ke fai atu ʻetau tataki. Ko ia ko ʻetau fatongia ia he pō ni, fakamālō atu, hoʻomou lava mai, mālō ʻaupito. taʻataʻa ʻi hoku kakai. Ko koe pē naʻe tuku ai homau ngaahi ʻatamai. Hāʻele mai mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. Tauange ke hoko ʻemau lea mo ʻemau fakakaukau ko e fakaʻuhingaʻanga hoʻo ʻAfio. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kiʻi meʻa kamata ʻaki, fai lotu ʻa e siasi. He meʻa fakaʻeiki ʻo Luke Fifita V. Ke ʻatu ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Hono 400 e himi. Ke tau hiva mo meʻa pē ʻi lalo. ʻOku fai fuʻufuʻunaki pē pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misitelia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao ʻoku fau. Ne heka he afā, mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei. Ko tonu, lusa. Kaukau ʻa e lotu. Ko e kaivasi taʻelotu ē. ʻIkai kātoa nai. Ko Palafuʻa, Lasalosi. Lotu ke ka. ʻOua naʻa tau fakaanga ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko e ʻai pulonga. Kau malimali pē. ʻAfio. Mahi e lau tokoni. ʻOua ke fisi pē mo fua. Kae fakaʻofoʻofa. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻalonga pē, hā kotoa mui. Ke u lau atu ʻetau folofola. Ke fakamaʻunga ki ai, kae manatu melie ke tau fai ki he faʻē ʻoku toka. Ko Saame 128. Ko e hiva ngaahi ʻAlo Hake. 128 ngaahi Saame. Monūʻia ā, ka ko ia fuli pē ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo foua hono ngaahi ʻalunga. Kuo pau te ke kai e meʻa kuo ongosia ai ho nima. Te ke monūʻia, pea ʻe tuʻumālie hoʻo meʻa. Ko ho uaifi te ne hangē ha vaine fai fua ʻi ho loto fale. Ko hoʻo fānau hangē ha niʻihi ʻōlive takatakai ʻo tēpile. Pea ko e ʻAlovepi 31. ʻAi ke u lau atu mei ai ha ngaahi veesi. Ko e uaifi fita ko hai te ne maʻu? Ko hono mahuʻinga ʻoku pulu ʻi he maka kula koloa. ʻOku falala kiate ia e loto hono husepāniti. ʻOku ne tuʻu hake ʻi he poʻuli ʻo tufa meʻakai ki hono fāmili. ʻO ʻinasi heʻene kau fefine. Ko hono vala, ko hono nofo vala ko e fai mālohi, pea ʻoku ne fakafefeka hono nima. Ala hono nima ko ē ki he tuʻunga amo. Puke ʻe hono louhi ko ē ʻa e mīsini filofilo. Ko e louhi ai pē ko ia, ʻoku ne hūfaki atu ki he māʻulalo. Pea ko e nima ai pē ko ia, ʻoku ne ala atu ki he masiva. ʻOku tokolahi e ngaahi ʻofefine kuo fai fita. Ka ko koe, kuo ke hulu atu ʻiate kinautolu kotoa. Ko e matamata lelei, hano ʻinasi mei he fua hono nima. Ke ne maʻu fakamālō ʻi he ngaahi matanikolo, ʻi he ngaahi meʻa kuo ne fai. ʻĒmeni. Mou kātaki ke tau toe hiva. Tau toe hiva ʻi hono 380 himi. 380. Mou kātaki pē he faʻa sipela atu e ngaahi veesi. He ko e pō ko eni tau hiva, ʻi he hiva. Ko e hiva toka faʻa hiva. Ko e siasi ko eni. Pea ko ia ai, ʻoku loto pē au ke sipela e ngaahi veesi, ko e fefine ko eni, ʻikai ke fiemālie ʻene fanongo mai, tau hiva ko eni. Hiva pē veesi, ia veesi. Ua ko e, ʻilonga ai, ʻa e natula hiva, ko a ko hiva pē, ia. Ko ia ko komo. ʻE sipela atu pē ngaahi veesi, ko hiva pē hiva mai. Ko e moʻui ʻa e kakai ko e fisi ʻakau ʻatā, naʻe ngata hengihengi pē, kae mae ka tuʻu mai laʻā. Ko e moʻui He laʻā ne fakaʻapuʻapu, matangi naʻa ne faʻaki mai. Ngangana leva hono lau, mo mole hono fuʻu masani. Pehē pē ʻa e kakai, ka siʻi pē hono ngaahi taʻu. Hono ʻikai masani ia mo fakaʻofoʻofa. Ke lau atu e fā, nima, ono, hiva hono fitu. Ka ʻe ʻikai tolonga ia, ʻa molofia pē ʻa e lelei. Siʻi toki meʻa ka mole vave, taupotu ʻi he pelengesi. Ko honau ʻauha kuo pau, ʻenau moʻui ʻi taimi siʻi. Pe mole ʻi ha ngaahi taʻu, pe motu ʻi ha miniti. Ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau. ʻĀsili ai ʻenau lelei, ʻo lahi hono nāunau. Veesi fakaʻosi. Tuku ʻa mate ke ne haʻu, ke ʻave au ki Hētesi. Mae ʻakau mo mole lau, ʻe tuʻu pē ʻa e palōmesi. Tamai, Tama, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fānau, pea mo e kāinga ʻo Fusituʻa. Pea mo Aniwa Foki. Tapu ki he māsila. Ki he vailahi. Tapu mo e kau matāpule. Tapu mo e aka. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni. Tapu mo e kau taulaʻeiki. Tapu mo Haʻa Lotu. Kae hoko atu e fakatapu ki he fāmili. Fakaʻapaʻapa lahi ki he fakahouʻeiki. Pea pehē ki he pekia, ʻoku ne toka ʻi he falapepa. Pea pehē ki he ʻulumotuʻa. Ki he uitou. Pea pehē ki he fānau. Tapu ki he ongo fāmili. Tapu ki he siasi. Kaungāmeʻa pea mo e maheni, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he pō ni, ke tau fai e fakaʻapaʻapa kuo fakaʻosi ʻo e fefine ʻo e Siasi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻamanaki ke fakahekeheka ʻene folau ʻapongipongi. Pea mo e ngaahi tuʻunga pē ʻoku totonu ke aʻu atu ki ai e fakaʻapaʻapa ko eni. ʻI he siasi fakalūkufua, ʻi he sea talāsiti, mo e tokoni sea ʻo e talāsiti lahi ʻo e siasi. Kae ʻumaʻā e kau faifekau mālōlō. Setuata lahi ʻo e vahefonua. Pea mo e ngaahi vaʻa ʻo e siasi, ʻoku mou tefua ʻi he ʻapi ko e Laumālie Māʻoniʻoni he pō ni, ke fai haʻatau fakamāvae he ʻaho ʻo Luke Fifita ni. Ko e fefine akonaki hoko ʻo e Siasi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni talu mei he 1980. Ka ʻe taha kiate au ko e motuʻa tauhi sipi ʻi he faʻē ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e failotu maʻa e siasi ʻi Holo. ʻOku ou ongoʻi lahi ʻaupito. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ko au pē ʻa e tauhi ʻo e faʻē ko eni. ʻOku meimei totofu ʻi he kau taulaʻeiki ʻo e siasi naʻa nau ʻi heni, ʻo nau meaʻi lelei ʻa e faʻē ko eni, ko ʻenau sipi. ʻO kamata pē mei he palesiteni mamaʻo, palesiteni lolotonga, ko e talēkita ʻo e ongo potungāue, faifekau mālōlō, faifekau lolotonga ʻoku ne kei ʻi fale ʻi he pō ni, pea toki hoko mai ai mo au, he taʻu ʻe tolu ko eni kuo toki hili ange. ʻA ia ko kimautolu kotoa ia, ʻikai ke sola taha ʻia kinautolu, faʻē ko eni ʻoku toka. Pea ʻi heʻene pehē, ʻe faingataʻa ʻaupito ke fai ha fakamatala, pe ko ha faʻahinga vikia ʻo toe kehe. Koeʻuhi ko e kau fakamoʻoni eni ʻoku nau ʻi heni pē ʻi he pō ni. Kia Manaia Fale. ʻOku ʻikai ko e kāingalotu pē, ka ko e kau tauhi sipi. ʻOku ou ʻuhinga ki ai. ʻI heni kau tauhi sipi kimuʻa ʻiate au. Fai. Pea ko ia ai, ko e hā ha fakamatala ʻe fai, ʻe pau ke tonu ʻaupito, ʻaupito ia. He koeʻuhi ko e lahi kau fakamoʻoni. Manatu au ki he taha e ngaahi veesi loloto. Hepelū. Ko e meʻa he kāpui kitautolu he ʻā kau fakamoʻoni ʻoku pehē fau. Ko ia ke tau puʻipuʻi ngaahi fakamamafa kotoa pē, mo e ngaahi angahala ʻoku tau moʻui. Tau kītaki, tau lele, fakapuipui, tau maʻu mai kitautolu. ʻI he tui pē mo e pehē ʻa e lea. Kuo kāpui kitautolu he ʻā kau fakamoʻoni. ʻIkai ke ngata pē he kau taulaʻeiki, siasi, pea mo e kau ʻāngelo. Pea mo e Taʻehāmai ʻoku ne ʻafio mai, ʻi he ngaahi meʻa te tau fakamatala, te tau ʻalu ki he fai. ʻO fakahoa pea mo e folofola. Ko e folofola ko eni ʻoku ou fili, ko e taliui fakaʻosi. Ko e kātoanga taliui ʻe ua, 0199. Ko e folofola, Saame 102. Ngata, ngata. Ko e failotu fakaʻosi, fai ia ʻi he uike lotu ʻo e 2019. Pea ko e potu folofola eni naʻe kave mai. ʻA ia naʻa ne hanga ia ʻo ako maʻuloto ai. Ko e vahaʻa taimi ko ia, tapu pea mo e pekiapu ʻosi poʻuli hono fofo. Pea ko ʻene kaveinga pea mo ʻene veesi folofola, kuo pau ke ako maʻuloto fakataha mo e himi, mo e meʻa kātoa. He naʻe ʻikai ke ne tukulolo ia ke tukuange hono lakanga failotu, neongo ʻa e faingataʻa naʻa ne moʻua. Ka naʻa ne kītaki. Fai e failotu pea ko ʻene potu folofola. Pea heʻene foʻi maʻuloto ko ia, pea hoko mo e taliui Sepitema. Naʻa ne fai ʻaki e taliui ko ia ʻoku kei manatuʻi pē naʻe maʻu siʻa maʻuloto ki he Sepitema. Ko e kuonga ʻoku mamahalo ki he potu folofola naʻa ne kaveinga lotu. Huluhulu ʻene kaveinga lotu fakaʻosi. Pea ne toe taliui fakaʻosi ʻaki ia. Pea aʻu ki he fakakolo 2020. Pea ne foaki mai ke ne hoko ko ha ʻamanaki mālō ʻe fai ʻi he fakakolo ko ē 2019. Ko ia ai, ʻo mai au e folofola ko eni, ʻio, hifo pē ki he folofola ʻa e kāinga ia, pea mo e faʻē. Saame 128. Ko e toke veesi 2. Monūʻia ka ko ia fuli pē ʻoku ʻapasia kia Sihova. ʻO foua hono ngaahi ʻalunga. Ko ha vai te ne hangē ha vai ne fai fua ʻi hono loto fale. Ko hoʻo fānau ʻe hangē ha niʻihi ʻōlive takatakai ʻo tepi. Ko e faʻahinga monūʻia ia ʻa e kakai ʻoku ʻapasia. Ko e foʻi lea mahuʻinga ʻe ua ē, ko e folofola ko eni. Ko e monūʻia, mo e ʻapasia. Ko e foʻi lea tefito, ko e monū. Ko e foʻi lea mahino. Pea ko e tefitoʻi lea ia he lea faka-Tonga ʻa e nonu. Inu pē ʻo ka te pulia mo taha. Ia ko e monū. Kātaki, tofanga faingamālie. Ko e monū ia. ʻI tofanga he monū. ʻAi ngaahi lelei ko ē ʻoku maʻu ʻe ha taha, ʻoku ui ia ko e monū. Pea ʻoku toki tānaki pē ia. Monūʻia. Fakapipiki ia ʻi he monū. Pea mafuli leva ʻuhinga ia e monū, ʻo monūʻia. Ko e monū ʻoku lahi. ʻOku ʻikai ke taha. ʻA ia ko e kamata ʻaki ʻe he Saame. Saame ʻa Luke. Monūʻia. Tāpuaki lelei. Ko e hanga fakaʻofoʻofa. ʻOku lahi. ʻOku ʻikai ke taha. ʻOku tatau pē ia pea mo e foʻi lea ko e malaʻia, ʻi he hanga mai. Ko e malaʻia ko e foʻi lea mahino pē ia. ʻA ha meʻa ʻoku hoko, ʻoku ui pē ia, ko e mala. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke sai, ko e kovi ʻoku hoko ki ha taha. Kapau ʻe pehē ko ha taha ʻoku malaʻia, pele ʻene mala. ʻOku ʻikai ke taha. Tānaki pē ko ia ko lahi e mala, malaʻia. ʻOku ʻuhinga pehē, ʻoku ʻuhinga atu pē ia ko e monūʻia, maʻu ʻe he Saame. Saame ko eni, ko e lea mahuʻinga, monūʻia, ko e monū ʻoku lahi. ʻOku ʻikai ke taha. Hangē ha taha mohu talēniti. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ia ʻene lava. ʻOku ʻikai ke toe ha faʻahinga lelei ʻene ʻinasi ai. ʻOku lahi hono monū. Kapau ʻe ʻalongoʻi, ʻoku ʻasi ai hono monū. Ka kapau ʻe pisinisi, ko e ʻangeʻange ia ē. Ka kapau ʻe ʻalu ki loki ako, ʻoku toe ʻasi ai e monū. ʻIkai ke toe ha fetuʻu, ko e meʻa ʻoku toe ko e monūʻia. Monū ʻoku lahi. ʻOku ʻikai ke taha. Pehē leva ʻe he Saame, monūʻia ko e tokotaha ʻoku ʻapasia. Meʻa lelei pē ʻe ʻapasia ai, ko e lea mahino. Ko e haʻu pē ʻapasia mei he fakaʻapaʻapa. Ko e lea tefito ia ʻapasia, ko e fakaʻapaʻapa. Ka ko e ʻuhinga fakaʻapaʻapa ʻoku fai ki Sia, ʻe he kakai Tonga ki he houʻeiki naʻa nau nofosia. Naʻe ʻikai ke nofo e houʻeiki ia ʻi he kuonga ko ē, ʻo hangē ko tautolu, ko e tatau pē mo tautolu. ʻOku toe tanu honau kiʻi Sia ʻonautolu. ʻAi ke fai māʻolunga. Ka ko e kakai ko ē ʻoku nau houʻeiki ki ai, mahalo nautolu keli ko ē e Sia. ʻOsi ia pea toki langa e fale ʻo e ʻeiki, pea meʻa ai e ʻeiki. Pea ko e toe ko ē kolo mo e kakai, nau fakaʻapaʻapa ki Sia. Ke meʻa pē mei ai honau ʻeiki. Ka ʻalu, ʻe taʻovala. Ka maʻu ha meʻa lelei, ʻe ʻalu hapai ki Sia. Kapau ʻe fai mai ha tuʻutuʻuni mei Sia ki ha fatongia, ʻe fai fiefia. Ko e anga e meʻa ko e ʻapasia. ʻOku ʻikai ko e ʻapasia ia, ko e ʻafio e ʻEiki Sia, ʻoku ʻikai ke te fie fanongo kita ki ha tuʻutuʻuni tau. Ka tau mai, Ka ʻalu pē ia, ʻoku ʻikai ke taʻovala ia. ʻOku ʻikai ke fie fakaʻapaʻapa ki Sia. ʻOku ʻikai ke ne tokaʻi ʻe ia ʻa e houʻeiki ʻoku meʻa ʻi Sia, pehē ko e meʻa ko e taʻeʻapasia. ʻA ia ko e ongo foʻi lea ʻe ua ʻoku ngāue mai heni, ʻoku fakaʻamu ke fakamahinoʻi atu ʻaki ʻa e hisitōlia ʻo e fefine ʻoku toka. Ko e monūʻia, mo e ʻapasia. Ko e ʻapasia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ko ha fakaʻapaʻapa, ko ha tangutu fakamolumalu pē, mo fakalongolongo, ko e fakaʻapaʻapa. Ko e ʻapasia ia, ko e foʻi ngāue ia ʻoku fai. Ko e foʻi laka mo tulou, ko e foʻi taliangi. Ko e fai fatongia. Ko e meʻa ʻoku ui ko e ʻapasia. ʻOku ʻikai ko e ʻapasia ia, ko e tangutu, tangutu maʻu, ʻikai ke longoaʻa. Pe ko e anga mei he ʻapasia. Pe tangutu, pe Ko e tuʻu ko e ʻapasia heni he monūʻia. ʻOku tala mai ʻoku lahi monūʻia e kakai ʻoku ʻapasia. Ko e ʻapasia ʻoku ʻikai ko e ʻapasia tangutu. ʻApasia kakai fai fatongia. ʻOku hanga ʻo vete pehē ia ʻe he ongo foʻi lea ʻi he Saame. He koeʻuhi, ko e aʻu mai ko ē ki he veesi loto, ʻoku ne pehē mai ia, ko hoʻo uaifi. Ko hoʻo uaifi te ne hangē ia ha vaine mai fua. Loto fale. Monūʻia ʻa e ʻapasia, he te ne hangē ha vaine fai fua ʻi he loto fale. Ko e vaine foki, ko ʻetau anga maheni ʻetau vaine, tuʻu ia ʻi he tōkanga. Saame heni, saame loto fale. ʻEtau sio tautolu ko e vaine. Ke hangē tataka. Ko e ʻuhinga pehē. Tala mai hangē ko e faʻē ʻoku ʻapasia, ʻoku monūʻia. Te ne hangē ha vaine fai fua ʻi loto fale. ʻUhinga pē ki he faʻē. Faʻē ʻapasia, ko e faʻē monūʻia. Ko e faʻē monūʻia, hangē ha fuʻu vaine ʻi he loto fale fāmili. ʻEne fua. Hangē ha vaine fai fua ʻi he loto fale. Kau talanoa atu pē ki he Saame, ka mo e ngaahi lau ʻa e veesi, ka mou sio loto ange ki he pekia. Ko e hā ʻene kāinga, ka mo e ʻulungaanga ʻo e faʻē. Kae kehe, te tau toki foki mai ki ai. Ka ʻoku ou feinga ke mahino atu e veesi folofola ʻoku ʻomai. Ke tataki ʻaki kitautolu, mo ʻetau tokanga, ki ha faʻē naʻe ʻapasia, pea monūʻia, pea hangē ha vaine fai fua, pea ko e fale, pea ko e fānau. Hangē ha fuli ʻōlive takatakai. Fuli ʻōlive takatakai. Tēpile. Tēpile pē ko e loto fale. Tēpile pē ko e fāmili. Tēpile ʻoku fai ai ʻenau meʻa fakafāmili, ko ʻenau maʻu meʻatokoni. Ko e tēpile ʻi he loto fale ko e fāmili ko ia. Hangē fānau ʻe ha fuli ʻōlive. ʻEnau lanu mata, ʻenau maʻuiʻui, ʻenau feinga ke poʻi, ʻenau takai. Ko e sio ko ē ki he fuli ʻōlive ni fakamatala ni. Hangē ko e sio ko ē ki he mai ni. ʻI Tonga. Ko e ʻalu atu ko ē ke fiemaʻu e maile ke ngāueʻaki ʻi he sisi pea mo e ngaahi kātoanga. ʻIlo pē maile ko ē. Fuli hake ko ē e maile, ko e fakasiosio ia fuʻu ʻakau ke vilo ai. Takai. Fiemaʻu ʻi ʻakau. Ka ko e ke lava ia tuʻu hangatonu ko e ʻakau sino vaivai. Ka kuo pau ke ne kumi ia ha meʻa takai ai. Ko e ʻakau malu ke vilo. Koeʻuhi ke ne pukepuke ia. Ke fai ai ʻene kaka. ʻOku pehē e talanoa ko eni ki he fuli ʻōlive, ʻene hangē ha fuli ʻōlive ʻoku takatakai ʻi he tēpile ʻo e loto fale, ʻo e fefine monūʻia, fefine ʻapasia. Fefine ne hangē ha vaine fai fua ʻi he loto fale. Pehē, hangē ha fuli ʻōlive, hangē ha mai, hangē ha fuli, hangē ha mai. He ko e kau tā maile, ka siosio na ko e hako ko e mai. Ko ʻenau foki mai ko e meʻa ʻoku tau fakaʻofoʻofa na, ka hoa mai. Faingofua hono mulu mai. ʻEne hako, ʻene takai. Hangē ha fuli ʻōlive, fakatātā ke. Lēsoni hono ua. Ki he fefine fita. Ko e uaifi fita fai me ma. He ʻoku hono mahuʻinga ʻoku hulu, ʻoku hulu ʻi he maka fulakoloa. Ko e lea mahuʻinga ko e hulu. Hulu, ʻa e mahuʻinga ia ʻo e fefine fita ʻi he koula mo e maka fulakoloa. Hulu. Ko e foʻi lea ko e hulu, pea te mou fakatokangaʻi ʻi heʻetau lea fakatonga, ngāueʻaki he kilikiti. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu ai ko ē malumu kae tekaʻi, tā ʻi he tangata hala. Pea puke he malumu ʻo toe hala. Ka ko e ʻoua ko e ki mui ki he hulu. ʻI lava puke. Ka pulu ia. ʻE toe leʻe pē mo ia ia. ʻE pē ia. Ko e hā e ʻikai ʻe maʻu ai, ʻa leva ko maʻu e pulu. Ko e pulu ia. Ngāue ʻa e fili ko e pulu. Ko e tuʻu ko ē ʻa e ʻakau, mo hono lau lanu mata. Ko e taimi ʻoku ʻalu ai, ke tupu e muka pe ʻasi ʻene fua, ka mo ʻene failau, ka ko e lau ko ē kuo motuʻa. Ia ko e hulu. Ka mo fakatokangaʻi ia, sia ʻene mo e kofa, mo e fusi. ʻAkali ko e ʻakau. Ko e taimi ko ē ʻoku momohe ko ē e lau ko ē, ia ko e hulu. Ko e taimi ko ē ʻoku momohe ko ē lau ko ē niu, ʻikai toe lanu mata, ia ko e hulu. Tala mai, ko e fefine ko ē ʻoku fai fita ko hai te maʻu, he ʻoku hulu. ʻOku hulu hono maʻunga. Hono mahuʻinga, hangē ko e foʻi teka ko ē ke lava puke he malu. ʻA hulu ia lele, ko e foʻi kai. ʻE fai mai. Hono mahuʻinga, ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai e mahuʻinga fai fita, ʻo tuku fakataha ko ē mo e maka koloa, mo e maka fula, mo e koula. ʻOku ngata he mahuʻinga ia, ko e koula mo e maka fula koloa, kae hulu pē. Kae hulu ange pē, ʻa e mahuʻinga ia fai fita. ʻUhinga ia. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku hulu pehē ai ʻa e mahuʻinga ʻo e fai fita? Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻai ai ke hulu ia he maka fula koloa, mo e maka koloa māmani, fakaʻamu ia māmani, ke tuʻumālie? Ka ko e hā hono ʻuhinga? Tala mai foki he tohi Palōvepi koeʻuhi, he ko e fefine pehē ia ʻoku ne fakafefeka ia hono nima. Ko e fefine ia ʻoku hangē ko e fakalolohi ʻo fisi ko e tonga isi ni matos. ʻAi. ʻAi, no, ko e fakahako te te mai. Ka pahala ia, hangē ko e pisa kita, kita fai. Ka ke pehē fefine ia ko eni. Ko e ala fakalolohi ʻo fisi. Puke, fakafefeka. He taimi ko ē ʻoku ala ai. Tala mai e tohi Palōvepi. Hono ʻuhinga ʻoku hulu ai. Hono mahuʻinga. He ʻoku ala fefeka. Ka ko e nima ko ē fakafefeka ko ia. Nima ʻoku ne tauhi ʻa e fāmili. Ko e nima ko ia ʻoku ne hanga ʻo foaki ʻaki ki he masiva. Ko e taimi ko ē ʻoku ala ai ki he tuʻunga amo, ʻoku ala hono nima taha ki he mīsini filofilo, fakatou ngāue, ʻoku fakatou mataʻu pē ia, ʻikai ke pehē ia ʻoku vale he mata, koto pē mataʻu. Ala ai ki he mīsini filofilo, kae ala ki he tuʻunga amo, ʻo pehē. Ka ko e meʻa ia ʻoku hulu ai ʻa e mahuʻinga ʻo ha fefine ʻi ha maka fula koloa. ʻIkai ke mate ʻene maama he poʻuli. ʻĀ poʻuli, mohe tuai, ke toe tuʻu hengihengē pē ia. Ko e naka maʻa hono fāmili. Naʻa ko hono fāmili, ke na mokosia ui. Ka mei hangē ha vaka fakatau. Talanoa kātoa ko ia ʻo Simailo ia. Tala mai leva, he ko ka hifo ki lalo ʻo Saame. Tokolahi pē e ngaahi uaifi lelei. Ka ko koe, ʻe hulu atu. Lahi ʻaupito e ngaahi uaifi lelei ia. Ka toki tuhuʻi mai pē he tohi Palōvepi ia. Ka ko e fefine ko ʻApasia. Ko e fefine ko ʻApakisia. Ko e fefine ko ē ʻoku monūʻia. Ko ia ia ʻoku ne hangē ha vaine fai fua. Pea mo ʻene fānau hangē ha huli ʻōlive. Ko ia ʻoku hulu atu. Ko e fefine ʻApasia. Fefine ia ʻoku hulu atu maka fula koloa. Ka ko maka. Ko Lupi, ko e meʻa naʻa ku fakatokanga atu he tau fitu. ʻIloa ʻa Lupi he falelotu ko eni he hiva ʻaho. Naʻe fuofua haʻu Lupi he 1987. Pea ko e teuteu e hiva ke hū he falelotu. Haʻu ʻa Lupi ʻo kau he hiva. ʻE kau ʻa Lupi he kau solo. Tala. Lo kau hiva. Tokolahi ʻo kinautolu ʻikai ke nau toe ʻi hena. Talu e hiva ʻa Lupi mei ai, ʻo toki tuku pē. Taʻu mai ko ē. Ko ʻemau ako hiva fakamuimui, ko ʻemau ako hiva teuteu ki he taliui. Pea mo e teuteu atu eni ki he malanga taha, malanga fakatahataha. Ki he meʻa Potungāue Talavou, naʻe ʻikai haʻu ʻa Lupi he ako hiva ki he fale. ʻE haʻu ʻa Lupi, mo e hoa setuata, mo e hoa setuata fale, totonu, fale. Naʻe ʻikai hiva talu. Talu ʻene hiva mai mei he kau hiva ʻo e ʻaho. Ka ʻaho, hiva. ʻO loto pē ʻa Lupi ʻo. Naʻe ʻiloa ai ʻa Lupi ʻa e meʻa hiva. Ko e taha. ʻEne nima poto. Ko hono faiva, ʻa e meʻa ko eni ko e tui sisi. ʻAi sisi. Ko e fale pē, ko e ʻalu atu tuku e fuʻu pini plastic. Fonu. Sisi fihi. Ei, paha. Ko e tui ange sisi ko e kole. Meʻa ko e meʻa fai. Ka ko e tui pē ʻa e ki ai. Tuku kehe mo e ʻū kahoa. Pea fai pē ia. ʻO fai mai ʻo aʻu ʻo ʻuti hono fofonga. Kei fai pē tufa sisi ʻa Lupi ʻo kapau ʻe fai ha maʻu. Tatali he holo. Totonga pē ʻo tufa mei he ʻū kahoa. Mo kahoa he tēpile muʻa. Kei tui sisi pē. ʻOsi maʻu loto. ʻA e pelu, ko e lipine, pea mo hono nonoʻo, pea mo hono fakafuofua, pea mo hono fī. Ka mou sio atu mo toki ai. Naʻe ʻikai tō ia ha pōlotu. ʻE fai ha pōlotu, ʻe te tō mo kosi kau hiva. ʻE pē ʻa Lupi mo e kiʻi fānau. ʻE pē ʻa Lupi mo e kiʻi fānau, ʻosi kakato hiva. Neongo ʻemau konga tāmaki, ʻe lava hiva. ʻE pē ʻa Lupi. ʻO aʻu pē hono tapu pē. Te ke loto ke nofo. Ia ka pehē ia. Ko e siʻi kau hiva ko ē ke nau lava ange, ka nau ongoʻi fakasino, faingataʻa ia. Ka nau kei mamata pē kinautolu. Ko e kiʻi ongoʻi pē ia ha konga ka kei lava pē mai ʻo ʻalu. Ko Lupi ia. Ke ke loto ke nofo. Koeʻuhi ʻoku ne ʻilo. ʻE fai e hiva he kuata. ʻE fai e hiva he pōlotu. Hangē pē ia ha vaine ʻosi fua. Ko e vaine kapau he ʻikai ke fua, ka ʻoku ʻikai hano ʻaonga. Kae fua e fuʻu vaine. ʻE toki hangē leva fānau ia ha holi ʻōlite. ʻIkai ke mau hū mai ʻo fonu e fuʻu kau hala ko e fuʻu kau ʻōfisa. Mau pehē pe ko e hā e meʻa ʻoku nau tuʻu ai tokolahi pē ha kau ʻōfisa. ʻE fakatā pehē pē. Tuʻu ai ʻa Helena ai. Ka nau ō mai ʻo hangē ha holi ʻōlite. ʻA e fānau. ʻEna tala muka mai. Takatakai. ʻEna ʻalu hake, ʻena lanu mata, ʻena hakohako. Koeʻuhi ko e monū ia pea ke taha pē. ʻE lahi e monū ia. Koeʻuhi ʻoku fai ʻakasi. He ʻoku ʻikai ko e ʻapasia ko e tuʻu nima. Ka ko e ʻapasia fai fatongia mo e fakanima fefeka. Fale e motuʻa. Tatau e meʻa ia. Fai ha lungulungu, ʻikai mohe ha lupi he pō ko ia. Mohe, nau ʻapi ʻa nautolu. ʻI ai pē lupi ia, kuo fakatapu, ʻo fai e meʻatokoni ke taʻo mo e lū mo e meʻa kotoa. Pea nau toki ʻā hake pongipongi, ke ʻai e lungulungu. Kuo mei ʻosi. Meʻa leva ke fai. Ko e ʻai, ka te fuluti. ʻE fai ʻaki hono lalanga ʻi lole. Kau ko e, ʻai tangata fai. Pea te u manatu ki heʻetau konifelenisi ʻi Tāufaʻāhau. ʻAho tali ʻa Malimatu. Naʻe hangē ha ngaahi fuʻu ʻōlive, hangē ha ngaahi fuʻu vaine faifua. ʻA e tēpile ʻa Luvi. Naʻe tuʻu ʻa e ngaahi fuʻu ʻakau moʻui pē hangē ha ngaahi fuʻu fusi. ʻO fakafuluti ai. ʻI heʻene tēpile. Kapau he ʻikai ke funga vaka, ʻe ʻai e meʻa, ʻe ʻai ke makete. He ko e hiko ʻo e tokotaha kukulu. Mahuʻinga ʻi he makapula koloa. ʻIkai ke ʻalu pē ʻo ngata. Makapulu. ʻOva. ʻAi pē ia ke lahi taha, ke ala lava. Pehē siʻono natula. Ko e tangata ko ē. Ko e mole lahi. ʻE loto fale ka mai. ʻE ʻo fakamālō lahi. ʻE ko e lupi. He ʻikai ke u lava ʻo fakamālō. ʻE ʻOtua ke te toki atu. ʻE fakamālō ko ia maʻau. Ua o maʻau. Ko e sīpinga ia kiate kitautolu, siasi. Taʻe loto. He ko ʻetau nofo ko eni, he ʻikai ke hao ha taha, ke tau tākoto tahataha pē, ke ʻā mai mai. Ke tau taha. Ka tuʻu mai tau faifekau ʻo fakamatala tau hisitōlia, ka koa ke kolokola. Ke tau ʻalu ko koa he, koa he tau. Ko eni, hao pē folofola kau pē, kau pē. Tau laka pē, tau laka, tau laka, tau laka. Fili, fili, fili. Fili ʻapasia. Tau ako kotoa pē mei ai. Mālō kei maʻu hotau faingamālie. Ko Luke, ko lava ke ngāue ʻana. ʻAlu ke mālie ia. Puke pē ʻa Luke ia. Faingataʻaʻia, ka naʻe ʻikai te ne pehē mai ko e hā. Mahuʻinga ʻene ʻapasia, naʻe ʻikai te ne pehē atu ia ko e hā e faingataʻa fakasino. Naʻe ʻikai te ne pehē. Ko e hiko te fili, hangē ha vaine tua. Monūʻia ai ʻa Helame, ko e uitou. Pea monūʻia ai Sālote. Solomone. Lameka. Kalo. ʻO hangē ha lipo. Kae hangē fakaʻeni. Mai na fua. Kai hono fua. Mālō atu, Lani. Mālō e tau, ngā tini. ʻIkai te ke pehē mai ko e hā, ʻo taki holo ʻa Luke, tuʻu kotoa. Falelotu, kātoanga, ko kātoanga fakamuimui taha ko manatu ki ai, kātoanga ko e tau tuku na fai ko e, kātoanga si. Fai pē, fai fatongia. Naʻe ʻikai ke fiu. Ko koto pē ʻa Luke, ko e uike pē ia. Ko e ʻosi pē ia. Ko e ʻosi pē ia. Fefine hangē ha falenga mamahi. Fale ai mamahi. Naʻe ʻikai ke ne pehē mai ko e mamahi. Ko e faingataʻa. Alo, ka. Sia ia. Toki ke mālie. ʻOku ou tui pē ʻe hivaʻi lelei ʻa e poipoi. He ko e fefine naʻe ako pē ia. He ko e siasi au. Toe pē ʻa lotu pē toki. Tānaki pē toki tamaiki ʻo nau. ʻO loto. ʻO ake ʻa. Pē ia, tā kotoa. Pē ʻa mai pē ʻa. Sia, ia mari ma. Sai ka ia. Mo hono ʻulungaanga, mo ʻene ngāue. Ko e tauange pē, ʻaonga atu ki he folofola, ki he poupou atu, ke fai atu ha manatu melie ki he faʻē ko eni. Ka ua, Lupi, mālō ʻaupito e ngāue. ʻOku ou kole atu Lupi, ʻilo pē naʻa ke ke kakato, fatongia fakatau sipi ki koe, ʻe la. Ka leo mai. ʻE ʻikai ke hoko e tōnounou ʻo meʻa ʻe tūkia ai. ʻO ʻange ha mai ni faifua. ʻAsili pē hoʻo fua ʻau. He ko e fefine koe ʻuluaki, makafulafula. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe, pehē ki he tau fānau, pehē ki he siasi. Ko ia ke poupou, ʻo tau ako. Tau maʻu ha ʻaho, ʻuia poupou, ʻalu mālie meʻa kotoa, faingamālie, ka pē Lupi ʻo toka pē, ʻala fononga, faingamālie, ʻatā ke tau hifo ʻo level 1. Ka lava ke tau maʻu fai tau fakaʻapaʻapa ke Lupi. Ke lolotonga ko ia, ke fai, ko e kalama ia, ʻi ʻAsesi. Ke toe tuku ʻa Lupi ia ʻi falemate. Naʻe tāmahe lami ia talamai. Naʻe mate ia, mate mei he valu. Pea naʻe kolo tuʻu foki mahalo ki he taimi ia. ʻO, naʻe mate ʻa ʻAsesi, naʻe mei fai meʻa ʻa ʻAsesi. Naʻe la ʻilo maʻu tuʻu toki. Ke lava lelei ke fai tuʻu. Mo te foki ʻo ngā. Fo ai pē ʻoku te fai meʻa ia ʻi ʻAsesi, ʻi fai lotu Sāpate. ʻOmai pē ʻo mou fai lotu he fefine. Tokonaki, ko e pē, mo he pē kolo. Ko e fuofua fefine ko e fuofua tangata. ʻE ke te fai ʻa e meʻa ki hoi. ʻOmai pē hospital, fai mate. ʻA te tu fai mate, mo mou toki ʻa, si alo, ma te tangata. ʻO. Mavahe mai pē mo Lupi, fai mate ko se mama. Nofo ai pē mo Lupi ʻa ʻAsesi. ʻO mai, ʻo mai. Pea ke haku pehē. Taʻe ke. ʻO hanga Lupi ʻo fakahingohingo. Tolu. Meʻa. ʻO meʻa mai. Foʻou. Sipi ʻo fai. Mo meʻa. Ko te lako matala. Fakaʻofoʻofa. Fine pulu. Pulu. ʻAi te meʻa ia, ʻai te pulu. ʻAi te meʻa ia, kotoa ʻai te makehe. Talavou, talavou, talavou. Siʻi faʻē ko e toka. ʻAlu. Tau muimui atu. Tulituli, fai e meʻa tatau. Fai atu, tonu mo koa. Fika tu. Fika mai, ʻi hono 380. Tolu. Ka tau ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻoku pīkitai. Ko e mālōlō ia, mālōlō. Ko e langi, ko e langi. Ke tau mālōlō ai. Ko e mālōlō ia, mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e Vunivalu. Ko e Tuʻi lau ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ʻikai hao fakangatangata. ʻOku ke toka ʻi maʻananga, ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe lilo ʻi he fofonga ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau nofo hifo, ko ʻemau tuʻu hake, ʻoku ke ʻafioʻi pē. Tala mai ko ho langilangi ʻoku fotu ke mahiki hake. He ʻoku tala ʻe he ngaahi langi ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻAfiona. ʻIo, fakahā ʻe he ʻatā ngāue ʻa ho nima. Ko e ʻaho ko ē, ʻoku puaki talanoa ki he ʻaho ko ē. Pea fanafana meʻa ʻa e pō ko ē ki he pō ko ē. ʻOku ʻikai hua ʻaki ha lea. Pe ko ha ngaahi kupuʻi talanoa. Ko honau leʻo ʻoku ʻikai ke fanongoa. ʻOku aʻu hono afo ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe lilo ki hono māfana. ʻOku pehē ʻa e kilukilua ʻo e koloa mo e poto mo e ʻilo meʻa ʻa e ʻAfiona. Hono ʻikai ke taʻemahakulea ʻa hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. Mo taʻemafakatotoloa hoʻo ngaahi founga. He ʻoku ʻi ai ha taha kuo ne laveʻi e finangalo ʻo hoʻo ʻAfio, pe ha taha kuo faleʻi ʻa e ʻAfiona? ʻIkai ʻoku. Tefito ki hoʻo ʻAfio ʻa e meʻa kotoa pē. Pea fou ʻi hoʻo ʻAfio, pea iku ʻi hoʻo ʻAfio ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. ʻAi, kolōlia hoʻo ʻAfio taʻengata. Pea ʻēmeni. Ko e langilangi ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke mau ala fakamatala ki ai. ʻOku lilika ʻa ʻemau aʻusia, ʻoku mau feinga ke vakai ki he lahi, ngeia, mo e mafi, māʻoniʻoni mo e tapuhā ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi lahi he efiafi ni. Fakatahataha mai ke fai ʻemau fakaʻapaʻapa. Faʻē ko eni kuo ke ui atu ke ne hiki atu mei he nofo ko eni he maama ko ē. Maama mamahi ki he fiemālie. Maama hohaʻa ki he maama ʻo e nonga. Pea mau fakafetaʻi ai kimautolu eni. Mau kaungā fakamoʻoni ki he tuʻutuʻuni pea mo e ui māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. Ko koe naʻa ke foaki, ko koe kuo ke toʻo. Mālō ia ʻi he huafa. Fakamolemole atu. He ʻoku mau ʻilo loto pē ko e kau angahala pē kimautolu. Ko homau fakangatangata, ʻoku fakapaʻanga ki ai ʻemau vaivai. Pea ʻoku mau fakamolemole atu ʻe ʻOtua. Siʻi ʻemau tokanga ke tauhi ʻa hoʻo fanga sipi. Vaivai homau ivi. Pea ʻoku ʻikai ke mau maʻu mālohi mei he ʻAfiona mo maʻu kelesi ke fakakakato ʻaki e fatongia naʻa ke tuku falala mai kiate kimautolu. Ka ʻoku mau fakafetaʻi pē ʻOtua, vaivai pē kae tuli. Pea heʻikai pē tuku e vaka ia ke fai ha kakau. ʻE siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa kae fai pē ia. Mau kei tukupā ʻe ʻOtua, heʻikai ha toe holomui. He kuo fai e ʻiloʻilo pau, ko koe pē. Ko koe pē ʻoku ke fai homau tauhi. Pea heʻikai te mau masiva. ʻOku mālō atu. Meʻa heni ʻe Fahu mo houʻeiki. Kau maʻa haʻa matāpule, ngataʻi palesiteni ē, pea mo e kau faifekau. Meʻa mai he pō ni, kau fakataha pea mo e siasi. Kau fakataha pea mo e fāmili. ʻUlumotuʻa, uitou pea mo e fānau. Kaungāʻapi Uma, mole kuo hoko, loto fale fāmili, loto fale siasi. Mau lotu pē ʻOtua, heʻikai te mau hanu, heʻikai te mau lau. Ke māʻoniʻoni pē hoʻo tuʻutuʻuni ʻe ʻOtua. Mau fakafetaʻi lahi ai ki hoʻo ʻAfio. ʻOmai ha loto faingofua ia hono tali ʻa e ngaahi faingataʻa, ngaahi tau fakapehē. Tautau ki he uitou. Te mo siʻi fānau. Hangē ko ʻenau ngali paea. ʻOtua, fakafetaʻi ko koe. Ko koe pē ʻoku ke fetongi e tuʻunga kuo mole mei he loto fale ʻo e fāmili. Pea heʻikai siva ʻemau ʻamanaki. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu. Mālō. Fakafaingamālie meʻa kotoa pē. Fakatonua ngaahi fakakaukau, ngaahi fokotuʻutuʻu. Naʻa ke kau mai ʻo fakamaʻamaʻa ngaahi meʻa naʻe mafatukituki. Fakamaʻamaʻa meʻa naʻe pōpoʻuli. Mau mamata meʻa tau feiva ʻi hoʻo kau mai mo kimautolu. ʻOtua, ka mau lotu ia ke toe ngaahi polokalama ke fakakakato ʻi he pō ni, ʻi he ʻapongipongi na. Tuku pē ʻOtua ke mau kei fakaongoongo pē. Heʻikai ke mau ikuna faingofua ʻo kapau heʻikai ke kau mai ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai ke teu e fakahekeheka ʻo e ngaahi folofola kuo teuteu ke fai ʻaki. Mau lotu ʻOtua, tokoni mai ho Laumālie. Tuku mai hoʻo kelesi, fakafaingamālie meʻa kotoa pē. Tuku ke mau ikuna ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ngaahi fatongia. Tokoni mai ʻOtua, kakato e ngāue kuo mau kamata he pō ni. Mau feʻao maʻu pē mo koe lolotonga ni. Meʻangāueʻaki kimautolu ʻo ʻasive mau taau. Maʻu atu kimautolu ko e meʻangāue ʻo e kau sevāniti, kae ʻamu pē kimautolu ʻe ʻamu. Mau fai pē meʻa naʻe totonu ke mau fai. ʻOtua, tokoni mai ʻa e fakakakato e lotu. Kole ia pea mo e hū, fai kotoa he huafa ikuna ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Amen. Mālō, pea pehē ki heʻetau kelesi. Tuku pē ke fai atu ka ʻosi, tāpuni e foʻiʻanga ko eni ke ne toki hanga ʻo kelesi. Ke tau hokohoko atu pē, ʻai pē ʻetau faifekau, ngaahi hiva, kalama, ke fāmili, talitali ki ai, tau foki ai. Kuo lava mai mei Hafingavaka ʻoku kaungā ke kiu, tautolu ke tupe, ʻa pē ʻi motuʻa. ʻE tuku atu e polokalama ki motuʻa ke tuku atu ia. Mālō ʻaupito. Hosana, Ko Fakatulou atu. Kimuʻa he faingamālie ko eni ke fakakakato atu ʻa e fatongia. Ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo fai e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Taulamaʻa ʻo e hala fononga ke fakatūʻuta ai kitautolu ki he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatapu atu ki he fānau mo fakamokopuna houʻeiki. Pehē kia kātoa e lotu, Makua Lulutai mo ʻA Taufonua. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, ʻa e tangataʻeiki palesiteni, Siopeti Māhina. Kau mai kau taulaʻeiki. ʻE fakatapu ki he faifekau Sifa, pea mo e kau fohe ʻo e efiafi ni. ʻI ai e fiefia lahi, fakakakato atu e fatongia ko eni koeʻuhi ko e uitou kau mai fānau paea. Fahu kau mai ki fāmili masiva ko eni. ʻO mou meʻa mai, pea mo e siasi, ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Talu pē tō ʻa e poʻuli ko eni ʻi hoku loto fale. Naʻe hangē pē ka ʻikai. ʻA e hoko mou meʻa mai he efiafi ni, hangē ha lolo ʻo lingi ki ha tai hou ʻi he kiʻi loto fale masiva ko eni. Pea u nofo pē ʻo ʻānaua, hangē naʻe tonu ha fai fatongia. Tā ko ē naʻe ʻikai. Kae moʻoni pē koloa folofola naʻe fakamaʻunga ki ai kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Ka naʻe hoko pē ʻa e ngāue naʻa ne fai ʻo hulu atu. Pea ko e hulu atu ko ia, ʻoku meʻa mai ai tangataʻeiki palesiteni kau mai kau taulaʻeiki. Pehē ki he sētuata lahi vahefonua, kau sētuata. Pehē ki he ngaahi kolonia. ʻOku ne fakamatalaʻi ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, tau lave muʻa ʻi he efiafi ni. Ko ʻetau ngaahi fatongia ki ʻapongipongi, ko e 10 tāpuni ʻa e failotu ʻa e siasi ʻi he efiafi ni. Te tau māvae ai, ko ʻapongipongi, ko e 6 pongipongi, ʻo fai ai ʻa e fakafāmili fakaʻosi. Pea mo e faʻē ka ko e tuofefine ko eni. Pea mo e fāmili. ʻI he taimi tatau, fakamolemole pē ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻo e vahenga. Mamaʻo sētuata. Fakaʻosi. Fai ai fāmili fakaʻosi. Pea mo e tekia, ko e uike siasi. Ko ʻetau taimi ki ʻapongipongi, ko e 9. Ko e 9, fakakakato ai ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e faʻē ko eni. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he fāmili, faingamālie, tulituli mai he 6 hengihengi. Ke tau talitali ʻa e sētuata ʻo e vahenga pea mo e teuaki ʻo e failotu tuku ʻapongipongi. Ko e feʻiloaki ʻoku ou kole atu, ko e 8 kuo tāpuni ʻa e puha. Tau tala kei mamaʻo pē ke tau teuteu ki ai. Ko e 9, fakangata ʻa e malanga fakaʻeiki. fai ke pongipongi. Ko e ngaahi tahi ia e fatongia lotu ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakaafeʻi kimoutolu, mou hū mai pē he matapā ko eni ʻo hū ki mui ki hē. ʻOku talitali mai ai ʻa e kau tangata, ʻo fai mai ʻo sa. Ko e ʻofa ʻo e hala ko ē. Leveleva e malanga kau tangata. Vakai, fakatatu ʻo meʻa pē mo meʻa 606. 606, ko ʻeku ngāue tuku muʻa ke lau e mālō ʻa e ʻOtua. Tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au kātoa. Ko ʻeku ngāue ʻOi, ʻe vaʻe kovi ē ʻe tangata pe fefine, ka kuo pau ke u tuʻutāmaki, ko koe pē ne u faʻa. Ko hai ʻe lau e faingataʻa, kuo fihi ʻo ni mai hala. Naʻa ku mei ʻapi tokolahi, ko koe pē naʻe ʻikai fai. Ono e konga, ono kaosi. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai hoʻo fakahīkihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Polopola ʻe lau, fai ʻaki e tatau ʻo e pō ni, ʻi he tāpuni ʻa e failotu ʻa e Siasi. Tō ia mei he taha e ngaahi Saame, Saame 80. Saame 80, mei he veesi ʻuluaki pē ki hono tolu. Saame 80 pē lau ʻa e folofola. Ki he pule ʻo e hiva, ki he fasi ko e Koninile Fakamoʻoni, ko e Saame ʻa ʻĒsafi. ʻA koe, ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku ke taki ʻa Siosifa hangē ha fanga sipi. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ai mo Selupimi, ke ke ulo mai. ʻI he ʻao ʻo ʻIfalemi mo Penisimani mo Manase, ʻoʻioʻi ho fuʻu ivi, ʻo haʻu mo au fakaake. Liliu kimautolu ʻElohimi, ka tuku ke ulo mai ho fofonga, ka mau moʻui ai. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻafio ʻi he Tolu Taha ʻo e ʻOtua, hotau lotolotonga. Fakatapu ki he poto tapu kuo fakatapui, fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Ke hake ai ʻetau ngaahi ngāue mo e lotu kotoa pē ʻoku tau fai, hifo ai ha tāpuaki, siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu, ke fai he faifekau vāhenga e lotu kamata naʻe fai ʻanenai. Kae tuku muʻa kiate kita ke te fakakakato muʻa ʻa e failotu tāpuni ʻa e siasi he pō ni. Kae muiʻa ʻoku ou tuku e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Kāinga Laumālie Māʻoniʻoni, manatu pē ki Nōvema ʻo e 2014, ki Nōvema ʻo e 2018, ko e vahaʻa taimi ia naʻa ku ʻi heni ai. Fai ai ʻa e tuʻutuʻuni mo e fatongia ʻa e konifelenisi ʻa e siasi. Pea ʻoku ou fiefia ʻi heʻeku ʻi heni. Pea talu ʻeku mavahe mei heni he 2018, ko e pekia ʻoku manatu ki ai ko e pekia hoa ʻo e fahu he pō ni, Mōsese Sivia. Ko hono ua ʻene pekia, ko Lupi Fifita Vi. Ne fakahoko ange ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻa e fanongonongo, hāhalo ki he haafe ʻe 11 ʻi he ʻaho Falaite. Mahino kiate au koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi he loto fale ʻo e fāmili ka ko e ʻapi ʻo Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa naʻa ku ongoʻi ai, ko e hoko mai ʻa e tuʻutuʻuni mo e māfimafi ʻa e ʻOtua lolotonga e lockdown. Pea kuo tau ʻosi hanga ʻo ʻiloʻi mo fakapapauʻi ko e hā e tuʻutuʻuni te tau tauhi ʻo fakatatau ki he meʻa kuo ʻomai ʻe he puleʻanga ke tauhi, siasi, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua. Mei he haafe ʻe 11 ki he haafe ʻe 12 ʻi he Falaite pē, kuo fakahoko mai ʻe he Palēmia kuo foki ʻa ʻAokalani mei he lēvolo 2 ki he lēvolo ʻuluaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE lava siʻi fakaʻamu kuo fai ʻe he fāmili. Fiefia ai e tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā e kōsilio mo e sea ʻo e talāsiti. Fiemaʻu ʻa e ngāue kuo fai ʻe he ʻEiki, ke ʻi ai mo hono fakakakato lāngilangi kuo tau aʻu ki ai he pō ni. Folofola ʻo e efiafi ni, koeʻuhi ko e folofola ne lave ki ai e ʻuluaki failotu, ne ma tuʻunga tatau, ka ko au naʻa ku muʻa mai. Taha e ngaahi manatu ki he meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Lupi, naʻa ku teuteu ai pē, Laumālie ʻoku ne taha mai. Fai ʻe he tangataʻeiki hono fatongia fakatauhi, fakataulama, pea mo e fakataukei ʻo e meʻa kotoa pē heʻene feohi mo Lupi. ʻOku fakafetaʻi mo e Laumālie. ʻI ai pē kiʻi konga siʻi ʻo fekauʻaki pea mo e folofola ʻo e pō ni. Ko e folofola ko ia ʻa Saame 80, ʻoku ʻomai ʻe Saame ko ia ko e Saame ʻo e tangilaulau. ʻOku ʻomai ʻe Saame ko ia ko e Saame ʻo e taʻanga ʻo e tengihia mo e mamahi lahi. ʻOku ʻomai ʻe Saame ko ia he koeʻuhi kuo kole lāngilangi mo hono ngeia, kuo mole e lāngilangi mo hono ngeia ʻo e fakaʻofoʻofa ʻo e meʻa kotoa pē. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki pehē. ʻIloa ʻe Saame ko eni, Ko e lotu ke kole ke fakaako e fonua. Ke fakafoki ʻa e fakaako ki he tuʻunga e fonua, ke fakaako ki he tuʻunga lelei mo fakaʻofoʻofa naʻe ʻi ai. Ko ʻetau fakakaukau ia ki pōni. ʻA ia ko e Saame ko eni, ko e Saame ni, mahino ko e kolo ko ē ko Samēlia. Mavaeua ko ē ʻa e puleʻanga matakali ʻe 10 naʻa nau ʻi he tokelau. Ko hai naʻa ne ʻilo, ko e fakakaukau ko ē ʻa e fau tohi ʻo e ʻaho ko ia. Ko hai ha puleʻanga te ne hanga ʻo laiki ʻa Samēlia. Ngāue naʻe fai ko ē ʻe ʻĒsafi. Ko ʻene lotu. Puke kakai ke lotu. Ka ko ʻene fakamatala ko ē ʻene lotu, hangē ko e lēsoni ko ē naʻe lau. ʻA koe, ko e tauhi ʻo ʻIsileli. ʻA koe ʻoku ke taki ʻa Siosifa. Ka ko e hā e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fakalau, ke mahino he ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe taha, ko e ʻOtua. Ne aʻu hifo ki he ua e veesi, ʻoiʻoi ho fuʻu ivi ʻo haʻu ʻo mau fakaako. ʻOiʻoi ho fuʻu ivi ʻo haʻu ʻo mau fakaako. ʻE tefito ʻi he kiʻi moʻupopo eni, ke fakakakato ʻaki mo fakalahi ʻa e meʻa naʻe tokanga ki ai e kau vāhenga. Ko ʻetau sio, ko e ngāue ko ia ki hono fakaakeake, ko e ngāue ko ia ki hono fakafoʻou. Manatu foki ko e haʻu ko ē ʻa Sīlia ʻo tā ko ē ʻa Samēlia, naʻe ʻai hangē ha kehe. Pea mamahi ai e kakai. Lolotonga matakali 10, mei he tokelau matakali ʻe ua, mei he tonga, ʻoku nofo ʻi Selusalema. ʻIkai ke ngata he mamahi naʻe aʻusia e matakali 10, toe kau ai e matakali ʻe ua, ke kakato e matakali 12 ʻo ʻIsileli. Nau mamahi. Ka ko e anga e fakaʻamu ʻo sio e taulaʻeiki. ʻA koe ko e tauhi. ʻOiʻoi ho fuʻu ivi. Pea ke haʻu. Fai homau fakaake. Liliu kimautolu. Liliu kimautolu. Pea tuku ke ulo mai ho fofonga. Ka ke mau moʻui. Hā e meʻa ʻoku hoko he pōni. Tō e faingataʻa he loto fale, fāmili Seuli. Ka mau ʻalu ai e kaunanga. Ka tau sio, ko e meʻa kotoa pē kuo fai ʻa hono ʻoiʻoi, pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻuhinga ʻo e ʻoiʻoi mo hono fakatonulea he fatu Saame mo e kau fakatotolo tohi. ʻUluaki, ko e ʻoiʻoi. Ko e anga e ngāue ʻe fai he tauhi ki he fānau valevale. Ko e meʻatokoni. Fānau valevale ki he kau faingataʻaʻia fakaesino mo e kau vaivai. Ke ʻo, ko e meʻa ia ʻe lava ai ke nau maʻu e meʻatokoni. Ko hono ua, ʻoku lava ke tau ngāueʻaki e ʻoiʻoi. ʻA e ʻoiʻoi kuo fai he tamai mo e faʻē ki he fānau. Talu mei Maʻasi ko ia taʻu kuo tau situʻa mei ai. Maʻu faingamālie e tamai mo e faʻē. Maʻu faingamālie e siasi. Ke ʻoʻi ai e fānau. Ke hā, ke nau ʻilo honau tuʻunga. Pea feinga ke fakafoki nautolu ki he meʻa naʻa tau ō mai mo ia mei Tonga. Lava te ne nai ko Hila ko Fineʻeiki. ʻAlu ē ke taʻu ʻe fā mālō. Hono aʻusia hono taʻu 80. ʻI ai e kiʻi fāmili. Hangē ʻoku ʻikai ha kātoanga ke fai. Ka ko e ʻoʻi naʻe fai he fineʻeiki. Hā ai e fānau mo e fanga mokopuna. Ke nau fakahā mai he siasi mo e meʻa kuo nau aʻu ki ai. Ko e meʻa kotoa naʻe mole he kuohili, ke fakafoki mai hono fakaʻofoʻofa. Ngāue naʻe fai ʻe Lopi, ʻoku ou manatuʻi, taimi ʻoku ʻi heni, ʻo sio kia Siosiua ʻoku fuʻu lahi e ʻaho. Kae e fānau, ʻoku nau lalahi e ʻaho. Naʻe ʻikai ke lava ʻe Lopi ʻo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau vāhenga, ke liʻaki ha meʻa ʻe taha ʻa e siasi. Aʻu ki he kau ʻatu tangá, ʻe hena luku. Ko ʻete fanongo mai, ko e tangi ʻa Mone, tangi ʻa Leka, pe ko Kala, ka ko hono oki kinautolu. ʻI ai e taimi ʻe taha ʻe ʻalu hake, ko tautolu ko eni e fānau, kuo mole e mātuʻa mo e meʻa, ʻi ai e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ngaahi ʻaho ni. Ko e hā e tuʻumālie te tau, ka te nau manatu naʻe fai e oki kiate kitautolu. E oki ko ia, ʻoku ou tui kuo aʻu ki ai e fāmili he ʻaho ni. Naʻe ongoʻi pē ʻe Lopi, manatu ki he 2016, fai e kātoanga ko ia ʻo e senituli, ka manatu e taʻu 150, Kolisi ko Tupou. Ne ʻalu ai ʻa Seuli kae ʻumaʻā Lopi ki Tonga, ʻoku ou manatuʻi ko e fola fakamuimui pē ia ki Tonga. Ka na ō mai ai ʻo haʻa Lopi, fekau, ko e tohi ē. Fakaʻilongaʻi ʻaki ʻe maua e kātoanga homou kolisi. Maʻu e tohi, taʻu eni ʻe ua mei ai, fiha e kakai ʻoku nau ʻeke mai pe naʻe fakatau ʻi fē. Ko e tohi ʻaku ē naʻe ʻomai mei loto ʻinitaneti. ʻOku ʻikai toe maʻu e tohi ʻaku ia he ʻaho ni. Ka ʻoku hiki he sio ki he oki naʻe fai ko ia ʻe Lopi. Ko e hā ha meʻa siʻi, meʻa lahi, ko e ʻuhinga ko ʻete tokanga he kau taulaʻeiki, ʻoku talangofua ki ai. Ko e pē fanongo he finemātuʻa, ʻoku fakamatala mai he hoa, fanongo atu ʻoku hiu, lahi e fakatapu ʻa Lopi mo e hā, mo e hā. Ka mo e ko e meʻa ʻoku tau mai, ke tau maʻu fakamaʻopoʻopo. Ka ke tau sio ki he natula ʻa siʻi kau fineʻeiki, ko e oki, oki. Aʻu ki he konifelenisi ko ia, hono 36 nai, fanongo ʻoku ʻi falemahaki ʻa Lopi. Ka ko ʻene foki mai ko ē ʻa Lopi, mei he fai ʻa hono faitoʻo, ʻo maʻu ai ʻene mātuʻa, tangi ʻaho. Ko e kamata ē fakatonga, ke kamata ko ē ke haʻu e faingataʻa ko eni ke aʻusia ʻe Lopi. Ka naʻe ʻikai ke tuku ai hangē ko e lau ʻa e faifekau ʻanenai. Naʻa ne oki. Ko e hā e meʻa kotoa pē naʻa ne fiemaʻu, ko e hā e meʻa ʻe fiemālie ai. Ka naʻa ne oki he mahuʻinga ki ai ke ne ʻi ai. Fai ʻa e taʻanga, ʻa ia ko ia hiva e teu e konifelenisi. ʻE ʻi ai meʻa Lopi ia. Neongo ʻoku mau sio kimautolu ki he nota, ʻoku hiva pē ʻa Lopi ia ʻiate ia pē. Naʻa ne oki. ʻOku ʻikai ke sio ki he mahuʻinga ʻo e ngāue ʻoku fai ʻe he siasi. Kuo ʻaonga siʻi ako fai ʻe he nā, hangē ko ʻene lave ʻanenai. ʻO lele mai, pehē mai hoa. Ngali ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he ako Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻi ai e kau ʻōfisa. Ngali ʻoku ʻi ai ha maumau ʻoku hoko he meʻa, ko e tapu ē, ʻuhinga ko e sio mai ki siʻi helenga. Kuo ʻaonga e oki naʻe fai ʻe Lopi. Sālote. Aʻu ke fai e papi ko ia ʻa e mokopuna. Siosiua, ʻoku ʻanga e lame pea mo Lopi ʻo talamai, ʻoku fai e papi mo meʻa, ko e hai ʻo tapaʻaki. Leo ʻe ki heni Māmaloa ʻoku ne ʻi Tonga. Mai leva Māmaloa ke papi tamasiʻi. Ka tau sio ai he fononga, he faʻunga, he ʻalu, ʻi he mahuʻinga ke ʻalu, ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie ʻa e siasi. Fakamālō atu Seuli, ʻe Lami. Hangē ko e lau ʻa e faifekau ʻanenai. Fēfē kitautolu? Ka hoko mai ha palopalema pehē ko hotau ngaahi hoa, te tau kei tali ʻetau fuakava? Te tau talangofua, ke taki ke ʻave ki he kakai, pea te tau hanga ʻo ʻufiʻufi ke fakapulipuli, naʻe oʻi pē ʻe Seuli. Meʻa pē ʻoku fakatokanga atu ʻe Seuli, ʻe hangē ko e lea ʻuluhua. ʻIkai toe sio ia ke toe kumi ha hoa. Kae nofo maʻu pē hē, pea mo Sīsū. Hoko e ngaahi meʻa kotoa ni pē naʻe oʻi ʻe Lupi. Ako mei ai ʻa Seuli. Ako mei ai e fānau. ʻOi, ʻoi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hanga ʻo tokonaki. ʻA e koloa kanokai. Pea ʻoku ʻi ai e fāmili. Kau mai siasi. ʻOku ou tui ko e pō ni, toe pē ha lau taimi, lau houa siʻi. ʻAve atu, ka fefulingaki ai mo Lupi. Ka koeʻuhi ko e ngaahi ngāue, ngaahi fatongia, lotu kuo tauhi ʻe he palesiteni, kae ʻumaʻā e tokoni talēkita mo siʻi kau faifekau. ʻEke pehē, ke māʻoniʻoni siʻi kau faifekau. Ka koeʻuhi ko e ngāue ia, ka fononga mo ia. Hoko e ngaahi folofola lelei, mānava moʻui ʻa e ʻOtua. Neongo pē faifai ke tau fetaulaki mo ha faingataʻa. ʻOku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. Pe te kai mo inu pē, pe te te nofo mahuʻi, ʻe ngaahi meʻa kotoa pē te te ngāue ai. Ko hai? ʻOku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. Pau ʻe ʻi ai e ʻilo pehē mo e meʻa naʻe ʻi he laumālie ʻo Lupi. Ke tau sio ange meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai. Fanongonongo hono polokalama mo e meʻa kotoa pē, ʻe meimei ki he 2011, 2012, hā mai. Kuo toʻo e lockdown mei ʻOkalani. ʻAi lava ke tau kātoa ai he honi. Mālō atu e kau vāhenga, mālō atu e setuata, taʻanga, kae ʻumaʻā e siasi. ʻE Sisaia, kinautolu kotoa pē Laumālie Māʻoniʻoni, mālō pē taumate fatongia ʻi. Neongo kuo fai e tuʻutuʻuni, tau tali kotoa pē ko e mafu ʻo e ʻOtua. Hāʻele mai, fakakakato kitautolu, ngaahi ngāue kotoa pē. Mālō atu ki he kau vāhenga, kakai palesiteni kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. Pehē ki he kāinga kotoa pē, pehē ki he fahu, laite, pehē kiate kimoutolu kotoa pē, ki he kau fakataha. Kulumotuʻa, kae ʻumaʻā e toe ngaahi fāmili. Ko ʻetau fakamoʻoni. Tau hanga ʻo fakaʻilonga atu, ko e folofola ʻe fai ki he kakai palesiteni ʻapongipongi. Ke fakamoʻoni ʻaki ʻa e oʻi naʻe fai ko ia he kaunanga. Fakamoʻoni ʻaki ʻa e oʻi naʻe fai he kau vāhenga. Fakamoʻoni ʻaki ʻa e ngāue naʻe fai ʻe he husepāniti kae ʻumaʻā e fāmili kātoa. Tau e tau lelei. ʻIo lava e fakamuimui. Ka koloaʻia ai ko e tāpuaki kotoa. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga ʻe fakaʻosi ʻaki e ngāue ʻo e fefine. 477 mo meʻa pē mo meʻa ngā. 477, ko ʻeku tala eni ʻa e kovi pē lelei. ʻIa ʻAtonai ʻo ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ha tangata. ʻIa ʻAtonai ʻo ngaahi matavai. maʻu pē ʻa e tuʻunga ko hoʻo palōmesi. ʻOku ʻiate kimautolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he fānau ʻo e taimi. Mau fakamālō atu ʻi he ʻaho ni folofola. Fakamālō atu ʻi he ʻaho ni tokoni. Mau tui ʻoku fili pē ʻa e tauhala. Ko e fononga ia ʻoku mau fai ʻoku fakamamaʻu pē mei hoʻo ʻAfio ʻa e tuʻunga. Ka ko e hā e ngaahi kapasa folau, mo e ngāue kotoa pē te mau fai. ʻOku fiemaʻu ke mau fakaofi maʻu pē ki he ʻAfiona. Ko e fuʻu mafai ʻa e ʻAfiona. ʻUhinga ia naʻe kole ai he taulaʻeiki ki hoʻo ʻAfio. ʻOi, ʻoi, hoʻo fuʻu ivi. Pea ke haʻu homau fakaako. Pea ko e faingamālie ʻoku ke liliu ai kimautolu. Fofonga mai ʻa e ʻAfiona, ulo ho maama. ʻOku ke mau moʻui ai. Ke fai e fefālau, tuʻu ai ʻa māmani, kaeʻumaʻā e kau poto. Kau fakataʻeʻaongaʻi ʻa e hifo mo e ʻofa lahi kuo fai ʻe he ʻAfiona. Hoko mai ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. Ko ia homau monūʻiaʻanga. Ka naʻe anga fēfē hoʻo ʻoʻi, hoʻo ivi. ʻOmi mai ai ʻa e ʻAfiona. Pea hoko ai ʻa Sīsū Kalaisi. Hifo ai ki he taupotu taha ʻo e ngāue he ʻunivēsi ko eni, ke mau lava ʻo fakaofi ai. Tamai, ʻoku mau lotu ia. Fakamālō atu ki he ʻAfiona. Fakamālō atu ʻi he ʻomi sīpinga. Fakamālō atu ʻi he ʻomi lēsoni. Tinganga ʻemau heni ʻaho ni. Kuo hifo mafimafi, pea kuo ʻai taonga e ʻapi ʻo Laumālie Māʻoniʻoni. Ka poʻu ia e hala fononga e fāmili. Ka ko e ʻoʻi, ʻoʻi ivi ʻo mafimafi. ʻE ko ai homau moʻui. Ngāue naʻe fai he kaunanga ni, hangē ko e ngaahi tokoni naʻe fai he faifekau vāhenga. ʻE ʻikai ke puli pe unga ki he ʻAfiona e ngāue naʻe fai he kaunanga ni. Ka ʻoku ne ʻoʻi hono māmani ke tuku kae ʻunu atu ki he ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina mai ai e faʻuʻeiki. Tāpuekina mai ai ʻa e ʻulumotuʻa. Pehē siʻi Seuli, uitou, kaeʻumaʻā e fānau mo e mokopuna. Tāpuekina kiate kinautolu. Siasi ē, ʻoku mau kau fakataha. Tamai, ʻoku mau lotu atu ko e tangataʻeiki palesiteni. Pehē ki he tokoni talēkita kaeʻumaʻā siʻi kau faifekau. Lotu ki he ʻAfiona. Tokoni mai ʻa e ʻAfiona, ke fakakakato e ngaahi fatongia pongipongi. Kau ʻo tamaioʻeiki pea mo e folofola kuo teu ke fai ʻaki e fakamāvae. Kau ki he kau faifekau, mo e ngāue te nau fai. Tamai, ka kakato e ngaahi fatongia, fakafoki mautolu ki homau ngaahi potuʻanga. Fai ʻa e fakamālō ʻo fakafoʻou e sino, Tamai, kae meʻa te fuʻu mo laumālie. Tamai, tuku ke mau kau atu ki hoʻo ʻAfio. Muʻomuʻa ka mau muimui atu lolotonga kamata e fononga mau fai. Kelesi mai Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, pea Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO maʻu pē kimautolu manahili. Fai pē ʻo taʻengata. Muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Pea ko e tautala atu ia. ʻIkai ke toe fakalōloa, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku tau hanga ki ai ʻapongipongi. Fakamālō lahi atu ki he palesiteni, kaeʻumaʻā e kau taulaʻeiki, pehē ki he siasi, ʻi he tuku taimi ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he lafilafi ʻama kae vaevae manava. Koeʻuhi ko e fatongia, pea mo e mamahi ʻoku tō ʻi he kilo fale masiva ko ē. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ko e ngaahi fatongia kotoa pē kuo fakahoko atu ia. Pea ka hili eni, ʻoku ʻi ai atu siasi, ʻoku kātaki, ʻi matapā ko ē. Mālō ko tau fatongia pē ia. Ko e ʻapongipongi ko e ono, ko e fāmili, pea mo e tuku, pea mo e siasi. Pea ko e hiva, fai ai e malanga fakaʻeiki, 12, ko e tuku, ʻa e meʻa fakaʻeiki, ʻa e nofoʻanga mai. Mālō ko tau ngaahi fatongia ia, fakamālō lahi atu hoʻomou meʻa mai, hoʻomou meʻa atu ā. Tuʻi ʻo fakamālō pē ki he Siasi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻe lava kakato ia ʻa e ako ʻa e faʻē ko ia Lupe Fitavi, ʻoku Siasi Fakatahataha ʻo Glen Eden. Siasi Fakatahataha Kakai Tonga Nuʻusila, Glen Eden. ʻE lava e ako e pō ni mou meʻa mai pē ki ai, ʻi he tokolahi, mo e kaukau ʻa e kau ako ʻi he pō ni, pea ʻomai mo e hiva, e fakaʻofoʻofa e kau hiva, ʻo hono fai e meʻa fakaʻeiki he pō ni. Lava ia e failotu he efiafi ni, ʻe fai he kau tangataʻeiki faifekau, e faifekau e vāhenga Siosifa, ʻe fakahoko ʻa e failotu e fāmili taimi 6 ʻapongipongi, ʻa hengihengi, pea hoko atu pē ki he malangaʻi e meʻa fakaʻeiki, ʻe fai he taimi 9 pongipongi ʻapongipongi. Mou meʻa mai ko e lava ia e fatongia e efiafi ko eni. Kakai kuo nau lava e failotu, ka ʻoku kei maʻu pē nofo e kakai, ʻe fai hono ako, ʻe fai e pō hiva, ʻe fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ui ʻoku fai ʻi he fāmili ko eni he efiafi ni. Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai mei he ngāue pē, ka mou meʻa, tau toki feʻiloaki he ʻapongipongi. Mou meʻa ā.